Bonjour à tous, on se trouve pour ma troisième vidéo longue. Voilà, la deux premières c'était sur ma Shelly, je crois. Là, on va faire. Enfin, j'ai un concept à faire. En fait, c'est. Par exemple. Oula, qu'est-ce que c'est quoi l'info déjà? Désolé, je vous explique après. C'est bon, flemme un peu. Alors, en gros, c'est classé comme ça, c'est par classe, je trouve ça stylé. Et en gros, on va par exemple prendre un brawler. Boule, j'ai pas trop envie de le faire, désolé sur 14 boules. Du coup, j'ai commencé à El Costo. Et on va devoir faire un combat en solo. Du coup, tous eux là. Faire un combat en solo. Et à chaque fois que je gagne, bah, je garde le perso. Si je perds, je change. Voilà. Et premier perso, c'est El Costo. Allez, go gagne. J'adore le foot, voilà. Si vous voulez savoir, je sais pas pourquoi je dis ça. Voilà, on va essayer d'aller le plus vite possible. El Costo, je l'adore. Je l'ai monté en max sur le compte de ma mère. Je téléphone à ma mère. J'avais aussi Gorbak, il me semble. Bon, c'est un peu nul. Gorbak, qui d'autre? Je me souviens pas du tout. Gorbak. Du coup, j'ai commencé il y a pas très longtemps. J'ai 4000 trophées, ça va, c'est pas mal. Bon, c'est pas hyper beaucoup, mais c'est déjà ça en vrai. Allez, petite caisse. J'ai peur de pas parler assez fort. Allez, hop. Et toi, t'es mort. Oh non. Oh le. J'ai lâché la pire de l'histoire sur mon saut. Voilà, très facile. Go gagner encore. Je sais pas, je vais essayer d'attendre les 150 trophées. 200 peut-être. C'est un peu beaucoup 200, mais voilà. C'est pas grave. Désolé s'il n'y a pas le son du jeu, en fait. Sinon, j'ai fait d'autres essais avant. Et là, j'ai dû refaire parce qu'on m'entend pas du tout. C'est horrible parce que je parle pas assez fort. En fait, je sais pas, j'arrive pas à parler très fort. Je peux pas crier, c'est... En fait, j'arrive pas quoi, de crier, du coup, j'ai dû enlever le son du jeu. Hop, faut que je régénère après. Hop, là, je dois régénérer. Mort. Il est là-bas. Je vais te tuer, je sais plus comment il s'appelle. Je sais plus comment il s'appelle, le casino Griff. Non, je vais dire une bêtise, je crois que je dis une bêtise. Je sais pas comment c'est, je vais voir. Oh, je joue pas Pam, ça tombe bien. Un brawler à faire en plus. Alors c'était... Je sais pas déjà, il est dans quoi? Il est pas dans lui. Il est pas dans lui. Il est pas dans lui. Contrôle, c'est quoi contrôle? Il est pas dans lui. Et... Oui, il est où? J'ai très mal regardé. Bon, bah voilà, c'est pas très grave. On regardera après. Vous voir si une TikTok. Pour la trouver, vous pouvez mettre Doux PSG. Voilà. Je sais pas quoi mettre comme nom non plus. Ah oui, j'ai oublié. Le peu de personnes qui regardent, si vous pouvez mettre un commentaire et me dire un nom à mettre sur ma chaîne. Parce que j'en avais un, enfin c'est GabGRDC, il me semble. Et je le trouve très nul. Parce que Gab, ça me mettait que bah c'est déjà pris quoi, je crois. Et du coup là, j'aimerais trouver un nom stylé. Je me fais allumer. Je suis prise en sandwich. Non. Oui, entretuez-vous. Voilà.
Allez, allez. Non. Je suis... voilà. Pouvez-moi qui voulait monter les 120 trophées. J'ai perdu la tête. Rosa. J'aime pas trop Rosa, mais bon. C'est parti. Il est quelle heure? 18h50. D'accord. Allez. Ils sont nuls les bots. Enfin, j'espère que c'est des bots. Voilà. Pouvez t'es pas connu, t'as 5 abonnés, tu fais une vidéo ou tes plus grandes vidéos longues, elle a 4 vues quoi. C'est un peu bancal, mais en vrai c'est un truc que j'aime bien faire. Du coup bah faire des stats c'est pas forcément, j'aime bien, j'adore même bah comme tout le monde quoi. Mais bon, ça va pas me rendre triste. Hop, je l'explose. Voilà, c'était facile. Allez viens. Ils le font exprès là. Boum, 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 boum. Il est où? Où est-ce qu'il est? Allez, viens, Jop. Oh, ça, il saoule un peu là. Oh là, top 1. J'étais sûr. Rejoue, je vais penser atteindre les 100 trophées. Avec Rosa. C'est un petit moyen, si vous avez des petits brûleurs, bah, femme, vous pouvez le faire avec tous vos gros. Mais il y a un moyen pour monter vos persos. Un peu, voilà. Allez, casse le coffre. C'est un perso que j'aime pas, que j'ai pas du tout joué même. Je trouve ça un peu nul. Enfin, moi, je pense que ça peut être très très fort par quelqu'un qui sait très très bien le jouer. Sauf que c'est pas mon cas, du coup, je trouve ça un peu nul. C'est un corbac. Viens. Viens, mon enfant, même si j'ai laissé un gemme. Viens à moi. Approche-toi de moi, je ne te ferai pas de mal. En fait, si, peut-être. Bon, maintenant, il est où le dernier? Encore un costaud. Je prends mon temps. Qu'est-ce qu'il fait? Bon, bah voilà. C'était simple et efficace. Nous, on va jouer avec le Hank, on s'en fout de la caisse. Je pense que je vais dire ça, je vais me prendre un karma. Bah voilà. Maintenant, on prend pas les caisses. On doit tuer les gens. Viens à boule. Voilà. C'était très simple. Et il fait quoi? Il fait quoi? Voilà, j'ai eu peur. Je crois que j'allais mourir. Ils sont... Attendez, je reviens. Oh, hop. Je reviens 2 secondes. C'est bon. Oh.
Wow, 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 wow. Oh, j'ai peur. Oh. Aïe, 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 aïe. Hop, je fais exprès, hein, si vous voulez savoir. Attention. J'arrive. J'ai fait mourir. J'en ai marre de jouer au ça, j'aime vraiment pas du tout la jouer, je suis vraiment désolée. Mais on passe à la suite. Daryl. Pourquoi je dis comme ça? On va passer à la suite. 4930, j'ai pas vu. Je suis bientôt 2000. Bah non, 5000. Quand je suis aux 5000 trophées, je pense que j'arrête la vidéo. Voilà. C'était pour vous dire. Hop. J'aime bien Daryl aussi, c'est pas mal, je trouve. Allez. Boum. Hop, mort. Sachant que je dois faire top 1, pardon si je peux pas trop parler. Je dois faire top 1. Top 2, ça compte pas. Ça ne marche pas. Si je fais trop le malin, ça va me faire un big karma. Pardon. On va tuer là où je crois que c'est Willow. Je connais vraiment pas les brawlers. Je connais, enfin, je pourrais tous les reconnaître, mais donner les noms, c'est compliqué. Voilà. Bah voilà, tu es mort. Hop. J'arrive. Attends-moi. Non mais ne fuis pas. Pas toi, t'es mort. Ils sont perdus. Bah voilà. J'ai win. Je pense. Très logiquement. Voilà. Je sais pas si tu sens trop fait avec. Allez. Je vais chiton. J'espère. Le Spike, t'es mort. Hop. Voilà. Et aussi, j'ai une question. Moi, je pense. Je peux faire beaucoup de vues, du coup, personne ne va répondre, mais dans les commentaires. Est-ce que vous savez, par exemple, si je sais pas, on va un exemple, par exemple, je sais pas, Rocket League, Fortnite, FIFA, je sais pas comment mettre exactement sur l'écran. Genre, comme là, comme sur le téléphone, je sais pas comment on fait. Si quelqu'un peut me dire, ça serait très gentil de sa part. Voilà. Parce que j'arrive pas, sinon je dois filmer à côté, mais j'arrive pas à le tenir. Parce que c'est horrible, voilà quoi. T'es mort. Hop. Win, j'ai win. Allez, on doit gagner.
99% du temps, je dois gagner. Il m'a volé, j'aime, c'est pas cool. Hop. Pardon si je parle pas beaucoup, ça doit être ennuyeux à regarder, mais enfin, si des gens la regardent déjà, ce serait pas mal. Hop, hop, hop. Enfin oui, je sais pas si vous avez compris pour le truc de l'écran, mais c'est mettre exactement comme... ouais, je pense que vous avez compris, mais exactement comme le téléphone, quoi, en capture vidéo de l'écran, quoi. J'aimerais beaucoup faire ça. Voilà. Si vous savez, du coup, bah... le peu de personnes qui regardent, vous pouvez me le dire, ce serait très gentil. Hop. Où es-tu? C'est très long. Oui, cette personne, viens à moi. Billy, j'arrive. Si je meurs, j'arrête de jouer au jeu. Bah voilà. Allez, on doit gagner. Allez, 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 allez. Hop. Le bourreau qui est mort. Pour aller un peu plus vite. Oh là là, c'est long. Hop. Allez, on n'est plus que 4. Où êtes-vous? Allez, je vous attends. Venez à moi. Je sais pas comment on fait des lives aussi. Sur YouTube, je vais regarder. Où est-il? C'est long. Ah. Bon, voilà. Je pense que ça va être ma dernière game. Hop, ouais, dernière. Comme ça, je passe les 5000 trophées. J'ai arrêté. J'arrête. Hop, pardon si vous avez des bruits de micro. Je fais vraiment pas exprès. Je suis vraiment désolée. Et aussi, si vous comprenez pas, bah, je sais pas si on peut activer les sous-titres sur ma vidéo, mais voilà. Vous pouvez peut-être ça comprendre, même si sur YouTube, ils ne sont pas incroyables les sous-titres. Des fois, ils comprennent pas bien du tout les mots, même les sous-titres. Oh non, j'aurais dû viser. Aïe, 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 aïe. Je suis explosé au sol. Plus le défi s'arrête en même temps. Ok. Ouverture. Ce que j'ai. Ah ok, bah voilà, c'était ouverture, Ah, il y en a une autre. On va un peu plus vite parce que... Et comme par hasard, quand je viens d'avoir Pam, c'est par hasard, 5000 trophées.
Jackie Up. Et voilà. Nouveau perso dans la poche. Nouveau monde. Vous êtes ici à vous hanter. C'est parti. Ok. 6500. Là, ça sera un nouveau monde. C'est au 6500 trophées. Après, c'est au 8000. Après, c'est au 10 000. Et après, 11 000, 13 000, 15 000, 16 500, 16 000, 20 000. Bon, après, ça change pas, quoi. Imagine, t'as tous ces trophées. T'es vraiment un fou. Vraiment. T'as 100 000 trophées. Yeah. T'as pas tous les persos du jeu, là. Rare. Bon, bah, voilà. C'était GapGRDC. Et salut pour une autre vidéo, une prochaine vidéo. Au revoir.